Wih, ini dia mas bro, anginnya cukup kencang ini. Wih, malam kejadian pada malam M bro, kencang ada anginnya mas bro. Wow. Lampu pun mati-mati mas bro. Kencang kali ini angin mas bro. Wow. Sangat-sangat kencang ini mas bro. Di daerah Kabupaten Rokan Hulu Provinsi Riau ini mas bro. Wah, kali yang ini mas bro, kencang. Wah mas bro, anginnya kencang sekali mas bro ya. Angin cukup kencang, besar mas bro. Sekencang-kencangnya mas bro, sekencang-kencangnya angin mas bro ya. Wah, lampu yang bergoyang mas bro. Luar biasa anginnya mas bro. Bawa bendera kayak gitu. Benderanya mas bro. Wih, anginnya kayak di pantai mas bro, kayak angin laut. Besar kali anginnya. Mas bro ya, anginnya mas bro. Kencang lagi. Kencang kali anginnya. Luar biasa mas bro anginnya. Wih, angin di laut. Anginnya. Angin mas bro. Mas bro, anginnya kencang kali.
Alhamdulillah udah agak reda. Anginnya udah agak reda. Luar biasa nih anginnya Mas Bro. Wah, itu gedungnya Mas Bro ya. Wih, gedungnya itu bahayakan kali. Oh, wah, anginnya Mas Bro. Cukup ribut kali anginnya. Wih, serak semua. Serak. Anginnya wih.